Möödunut nädalal jõudis Eestisse Euroopa üks esimesi Tesla Model S P85T. Uue mudeli näol on tegu seni kõige võimsama Model S-iga. Nullist 100 km tunnis kiirendab auto kõigest 3,2 sekundiga. Autol on kaks elektrimootorit ning nelikvedu. Eestisse saabunud autol käidi järgi Hollandis, kus asub Tesla Euroopa tehas. Kodumaale jõudmiseks sõideti läbi Saksamaa, Taani ja Rootsi. Viimane ots tehti Stockholm Tallinn laevaga. Tallinna sadamasse olid autot vastu võtma tulnud teisedki Tesla omanikud ning huvilised. Tegu oli esimese suurema Model S-ide kokkusaamisega Eestis. Üritusel oli kohal ka Eesti esimese Model S-i omanik Mario Kadastik, kes on Tesla elektriautoga sõitnud juba pisut üle aasta. Uurisime Kadastikult, kuidas on auto Eesti kliimas vastu pidanud, palju on ta nii-öelda kütuse peale raha kulutanud ning kuidas on ta autoga rahul. Kui palju siis täna on möödunud sellest Tesla kättesaamisest? No nüüd ümmarguselt aasta ja 3 kuud. Kuidas aeg on läinud? Kiirelt. Ei selles mõttes, et auto osas kindlasti positiivselt. Ja aga ma arvan ka sellega osas, et ka Teslat siia Eestisse oluliselt rohkem on tulnud. Et ma osutas ei olnud kindel, et ma oleks oodan nii palju neid autosid kohe esimesel aastal. Kui palju neid täna nüüd kokku on juba? No ma viimase kuu seisu ei tea, aga jaanuari seisuga oli 36. Kui palju sul on kulunud selle elektri peale või nii-öelda kütuse peale siis? No seda on siit otsa näha, 7205,8 kilovattundi. Sa oskad seda ümber arvutada rahaks ka? No ümmarguselt on minu keskmine kulu, ütleme kui ma võtan kodus elektri, siis ta on umbes 10 senti kilovattund ümmarguselt. Mõnel kuul 9, mõnel kuul 11. Aga ümmarguselt on umbes 10 senti kilovattund, kõik kulud koos. Nii et see teeb siis umbes 720 eurot. Aga niimoodi rahaliselt on siis ennast julgelt ära tasunud? Noh, mitte, et see oleks olnud nagu otsaselt rahaline valik, selle auto ostmine. Ühegi auto ostmine ei ole tegelikult väga mõistlik investeering. Aga noh, ma kulu mõttes kindlasti, et see on mingi 2,5 eurot 100 kilometrit. Et see on, mul on... Tartus edasi tagasi odavam käia kui ühe otsa pilet Tartusse. Kui palju sa ise siin Tesla tagaistmel oled istunud? Enamasti intervjuud ajal. Et ise ma väga tihti tahaistmele ei satu. Et isegi kui ma olen kellegi teisega sõitnud, kellel on Tesla, siis üldjuhul on ikkagi olnud eesistmel. Et tagaistmel väga tihti ei satu. Mind isiklikult, ma tean, et sa tõenäoliselt plaani küsida varsti selle ruumi kohta, et mind isiklikult see ei häiri, sest minu jaoks on siin ruumi. Siin ma vaatan, et aga põhimõtteliselt jah, teatud pikkusest alates tagaiste tekib peal probleem, nendele inimestele on soovitatud, et kui on tihti sellised inimesed, kes tagaistavad nende pikemad, siis on soovitatud seda panoraam katusega. Siit tuleb kohe mingisugune 3 sentimeetrit või niimoodi ruumi juurde. Ja uutel autodel on muidugi ka uus sisu, teised istmed. Et nii uus tagaiste kui uued esiistmed, mis on natukese teissuguse kujuga. Et sealt vist tuleb ka natukene ruumi juurde. Aga muidugi, kui taga on regulaarselt pikad inimesed, siis on tõenäoliselt mõttekas X-i osta. Selle auto nagu talvel kasutamine on minu mõelest suurepärane olnud. Mul pole kunagi nii mõnusalt talveautot olnud. Et noh, see aasta ei ole seda suurt külma nii palju olnud. Eelmine aasta oli rohkem jaanuaris. Ja see miinus 20-ga ja sellise ilmaga ikkagi nagu alati sooja autos istudes on ikka väga, väga, väga mõnus. Ja nüüd uues softis, kus juures on beta kujul featuur, mis üritab sinu käitumisest aru saada ja ise autot eel soojendada sinu eest, niimoodi, et sa ei pea ise käsitseda sisse rüütama. Ma proovisin seda, minu puhul ta jooksis natukene kokku oma arvamustega ja hakkas autot kütma kell 12 öösel, mille peale ma nagu arvasin, et ma esialgu lüütan selle featuuri välja, kui nii, et seda natuke parandavad. Aga ma tean, noh, foorumite ja kaudu ka inimesi, kellel see ideaalselt töötab, kellel ongi selline regulaarne graafik ja et kui nad lähevad 9 tööle, siis auto hakkab 8 paiku ennast soojendama ja samalt moodi, kui ta hakkab tööl koju tulema, noh, ta läheb autosse, mis on soe juba, ilma et peaks ise midagi tegema. Ja ma ei ütleks, et selle küttega nüüd nagu antud autol väga palju see sõidulatus nii tohutult kukuks.
et noh, need jutud, et elektriautoga saab talve sõita ainult pool distantsi, on sellepärast, et sa võid kaotada tõepoolest 50 km ulatust. 50 km ulatust, paljudel väiksemalt autodel on tõesti pool või rohkemgi. Aga antud auto puhul 50 km on ikkagi siuke, ma ei tea, 20% sellest sõidulatsast, mitte nagu pool. Et Tallinn-Tartu ei ole kunagi mingi küsimus, üks kõik, mis ilm on või mikka purga on. Tallinn-Tartu-Tallinn, see on siuke piiri peal, noh, siis juba sõltub ilmast mingil määral, et põhimõtteliselt saab ära sõidetud, aga ja no, suvel ei ole mingi küsimust. Talvel on siuke, noh, see on ikkagi Tallinn-Tartu-Tallinn on suurusjärk 380 km, et see on sõidulatuse piiri peal, et siis võib küll, kui on korralik külm või tugev tuul, siis ta kuskil Tartus või niimoodi laadida. Need põhjus, miks ma selle auto ossin natuke aasta tagasi, need kehtivad endiselt selle auto puhul. See, et teda on vahepeal uued mudelid veel paremaks tehtud, noh, see on väga tore ja see näitab ka seda, et kui see samas vaimus jätkub, siis kui ma kunagi otsustan seda autot välja vahetada, ma arvan, mingi viie või rohkem aasta pärast, siis tõenäoliselt on midagi huvitavad sealt nagu saada ka. Yo, yo, yo.